Illeq marlunngorneq sisamanngornerlu aallakaatittagarput, eqikkarlugu aallakaatilerparput, isiginnaarluarisi. Erna, tassa maanna paasinarsivoq nunanut allanut angalaniarneq suli killeqangaatsiartussaasoq corona pissutigalugu. Ilissi angallassinissinni nunatsinniiginnarluni siorna feeriarneq, taanna staycationimik taajugaat. Qanormita malugivisiuk? Tassa malunnaataanikuuvoq aamma Arktikumit arlaannimiit kiinnat nutaat taakkua takunikuuagut nunatta sineriaani aamma feeriarlutik angalasut aamma siumut utimullu. Assersuutigalugu Ilulissaniit Kujataanut imaluunniit utimut. Taakkuninnga aamma takussaasoqarnikuuvoq. Illuanut saallugu nunaniit allaniit umiarsuatissinni angalajartortut qanormita arlaatigut malugivisigit? Tassa malunnaataanikuuvoq aamma annaasaqarnikuuvugut gruppit angalaqatigiittartut taavalu nammineerlutik angalasut takornariaallutik taakkua aamma amerlasuut aamma annaanikuuagut. Tassa nunani tamalaani angallanneq suli killeqangaatsiarmat angalaqqilernissassinnut sutigut tamanna qanormita piareersarfigivisiuk, soorlu taanna staycation atuuteqqissagaluarpat? Tassa soorunami piareersimavugut aamma kikkulluunniit tikilluaqqusaarput nunatta sineriaani aamma Sarfaqittummut ilaallutik angalanissaminnut periarfissatsialak misigisassat assigiinngitsut illoqarfimmi illoqarfimmut tikittarnerit tamakku assigiinngitsut aamma misigisassaapput. Tassa piffissami kingullermi arlallit malugisimassagunarsivaat sila unerisimanngikkaluarpoq. Tamannali pissutigalugu aamma umiarsuit kinguaattoqatarsinnaanerannik ilimasaarutinik nalunaaruteqallattaallusi. Tassa umiarsuup aallarfissaata kinguartinnginnerani suummita ilissi misissoqqaartarpisigit? Tassa suliassat assigiinngitsuusarput soorlu silasiornerit umiarsuaq uagut suleqatigalugu allaffimmi aamma malinnaatittarpaatigut piareersarnerit assigiinngitsut aamma ataatsimoorluta suliarisarpagut. Tassa Sarfaq Ittuk Issittup imartaanut naleqqussagaavoq aamma imarpik ikaarlugu tassa angalasinnaalluni. Suut aalajangiisuusarpat aallarnissap kinguartilinnginnerani? Aalajangigassat assigiinngitsuusinnaapput, sikuusinnaavoq imaluunniit anorersuaq imaluunniit, ja, assigiinngitsuusarput. Taava aamma soorunami ilaasut isumannaatsumik taakku angallannissaat taanna aamma tassami pingaartinneqartut. Tassa ilaginnguatsiarpaat. Ja, pingaarutilerujussuuvoq uagutsinnut taamaattumik sillimaniarneq taanna aallaaviusorujussuuvoq, nalinginnaasumik taakkua qaffasipput ilaasunik angallassinermi piumasaqaatit aallaavigalugit. Tassa ukiut kingulliit ingerlaneranni umiarsuaq ilaasartaatit atorlugit ilaasut amerlassusaat qanormita ippa? Aalaakkaasuuppat imaluunniit amerlassusaat allanngoriartorpat? Qaffattarput aamma ukiumut aamma apparsinnaasarput, soorlu ukiut kingulliit 2020-mi misigaarput taakkua nunatta avataaninngaanniit tikeranngitsoornikut aamma maluginikuuagut taakkua. Paaviaaraq, illimmi umiarsuarnut ilaallattaasarpit? Kingullermik Sarfaq Ittumut ilaavunga ukiaq oktoberimi Paamiuni suliffinninngaanniit angalagama ataatsimiititsisartorluta. Qujanartumik silagissorsuugami merianngunngilanga. Immaqami illit sangusaartartut angalaqatigingaatsiartarnikuugakkit, unammiarnissi ilaanni aamma umiarsuit immaqa aqqutigisarpasi? Tassa 1970-ikkunni Diskomut ilaanikuuvugut Sisimiunut. Taamani aamma sikuusorsuugami kisianni apuuppugut. Taavalu aamma aallarluta Sisimiuni nannumillu takornaatigalugu taamanikkut. Nanoq malikkatsigu. Ingerlavitta tungaanut qimaagami. Taava tassa nannumik takornartorsuuvugut taamanikkut. Apasiartumi? Naamik, tassa umiarsuit siuninnguani qimaasoq, umiarsuit ingerlavitta tungaanut qimaasoq. Alutorsaatigeqaarput. Aap. Erna, tassa angallatileruttorfimmi ilaasusi qanoq agguataarsimappat, takornariaaneruppat imaluunniit nuna qavissuunerusarpaat? 2020 eqqarsaatigissagaanni nuna qavissut amerlasuut aamma takuagut. Tassami amerlasuujusarput nunatsinninngaanneersut taakkua aamma illoqarfimmiit illoqarfimmut imaluunniit nunaqarfimmiit illoqarfimmut paarlattuanillu imaluunniit sineriak ingerlaarfigerujoorlugu misigisassarsiortuusarput aamma. Takornariaqartarput aamma avataaninngaanneersunik. Imatummi illoqarfiit qanitariit akornanni angallattut takussaangaatsiartarpaat? Takussaasaqaat aamma nalinginnaasuuvoq soorlu ilai aalajangeriataartut, nå, uanga unnugu aallarniarpunga. Taamaattoqartarpoq. Ja, qanoq pilertartigisumik pilitsigisoqarsinnaagami? Tassa nalinginnaasumik umiarsuaq aallartinnagu periarfissaajuaannarpoq, imatut mattussisoqarneq ajorpoq. En time sioqqullugu billetsit tuniniarneri matussat taamaanneq ajorput. Inissaqartillugu periarfissaajuaannarpoq. Taava aamma umiarsuarni suliani taanna atu takusaqarfigilaariartigu. Tassami Sarfaq Ittuk 22-nik sulisoqartoq januaarip ulluisa qulingiluaanniit qaammatip tulliuttut marluk sinnilaarlugit angalajunnaarallarpoq. Sinerissatsinniit siorna maajimi ilanngutassiaasumit tigulaarissaagut. Ilaasartaami sulisut ilaat suleqatitta Pauli Viilip malinnaaffigaa. Sulinerullu iluani suliassat pissanganartoqartuaannarput. Suliassat tamarmik assigiinngitsumik pissanganassuseqartarput, ilai piuminaatsut ajornakusoortut, ilai nuannersut, kisianni sungiusimaannarparput taamatut angalalluta. Aamma ullormiit ullormut suliassat assigiinngittaramik sungiunnikuugakku sivisuumik umiartornikuugama aamma nuannarivara aamma ukioqqortusigaluarlunga suli angalavunga, tassa kisianni taamaattuaannarnavianngilaq taamaallunga suliunnaassaanga. Umiarsuullu motoreqarfia pulaarparput. Sarfaq Ittummi maskinmesteriuvunga, marluuvugut, taavalu Moosemanni ilagalugu pingasuuvugut motorimik nakkutilliisut. 70-inik ukiulik Boas Poulsen ukiuni qulaaluanngulersuni Sarfaq Ittummi maskinmesteriuvoq. Ilaasartaammili nakkutigisassaq tassaannaaneq ajorpoq motori. Umiarsuarmi tamani tamaani sukujupparpassuaqarami aamma suliassaqartuaannartarput tamakku aamma naammassiniartarpagut. Uani ilanngutassiami immiussinitsinni Ilulissaniit Aasiannut ingerlanitsinni umiarsuup motoria kisimi ingerlavoq. Imatut paasillugu innaalliissuseqaraluarpugut aamma, kisianni taakku tikileraangatta aatsaat aallartittaramik siornatungaani aquanilu, takusarunnarsua sarpissortut siuatigullu aquatigullu taakku innaalliassimoortuugamik, taamaammat aallarteriarlugit uunga Charliemut nuuttarpagut sarfaneriaannanngorlugit. Tassa una motori kisimi ingerlavoq. Taassumalu ingerlappaatigut saniatigullu innaalligissiutitut atorluni aammali. Kiassaatitut atorpoq pujorfeqarfianiikkami pikaneq qulaani kissarsuussuarnik taasinnaavarput, imermik kissaasartoq, tassa motorip kissarnerani, puiuata kissarnerani imeq kissattarami. Tassa ingerlassutigaarput, innaalliissiutigaarput aamma kiassaatigaarput. Umiarsuaq umiarsualivimmiit imermik pineq ajorpoq, namminerli imiliorfeqarluni. Imaq tarajoq, tarajuiarlugu akoqanngiivissumik umiarsuarmut atortarparput. Mamartupilussuuvoq akoqanngiivissumik nillaarik tamanut atorpoq. Anartarfinnut, uffarfinnut imermut tamanut atorpoq tassa. Mama. Ila mama. Qilaliummeqataangajalluinnarpugut. Isiginnaartuut aamma apalaatingajaalaassavagut, tassami suleqaterput Pikki P. Kleist maanna umiarsuarmi Sarfaq Ittummiippoq. Pikki, massakkummita susoqarpa? Tassa umiarsuaq Sarfaq Ittuk massakkut Nuummiimmat ilaasoqanngilaq soorunami. Piffissap taamaalinerani sulisut ataasiakkaat maani takussaapput, kisianni aamma ullukkut maani talinnganerani umiarsuarmi sulisoqartarpoq. Tamanna pillugu maani sulisut marluk oqaloqatigissavagut. Rosa Olsen, piffissap taamaalinerani suut ulapputigivisigit? Nunamut tulakkaangatta eqqiaallata aallartittarpugut. Soorlu akisunerit, liggepladsit akikinnerit tamarmik eqqiarlugit aallartittarparput. Ole, illimmi suut ulapputigivigit? Tassa maannakkut puttaqutit. Annanniitit imaatsi, ima. Seqersartiit qaangiuttoornikuunersut misissorpagut. Aap. Aap, taava kisillugit puttaqutit qassiinersut. Aap. Piffissap taamaalinerani tassa umiarsuaq maaniippoq. Taamatut sulilluni qanoq ippa? Soorunami sungiusimavarput, uninngaleraangat suut suliassagut aamma nalunngilarput suusut. Taava ullaakiinerusoq igaffimmiut ikiortarparput. Ullaakersiutinik, ulloqeqqarsiutit unnukkorsiorlugit ikiuuttarpugut. Ole, umiartornerup nuannissusaa sunaava? Tassa suleqatit qungujulaartarami aamma illaqattaartaratta nuannertorujussuupput. Aap. Rosa, imaat, umiartornerup nuannissusaanik immaqa aamma inuppassuit naapittarsimassuasi, qanoq ippa? Aap. Kiinaq assigiinngitsut nuannersut naapittarparput. Qujanaqutigisarpaat aamma qujaffigisarami suut. Niileraangani ikigaangamillu suliagut assut torragisarpaat maani qanorluunniit imarluutigigaluarpat. Eqqumaniartarnermigut sulisuusut. Ole, illit siorna naammassigavit umiartulerputit. Aap. Qanoq nuannersunik misigisaqartarpit? Tassa soorlu qanittut. Inuppassuit naapittarsimassuatit. Aap. Tassa, aap. Inuppassuit nuannertaqaat. Aap. Tassa umiartortut ilaat, tassami immaqa sungiusimanninngitsut, assersuutigalugu uanga mallernerani immaqa merianngukkujussinnaasarpunga. Ilissi ikeqqaarassi arlaatigut merianngusarnikuuit illit, Rosa? Naamik, uanga meriannginikuunngilanga nangiarnangalu. Meraallungali immaqa taanna aamma timinniilersimajornikuuvunga. Merianngineq ajorpunga. Ole, illimmi? Ja, merianngisarnikooqaanga. Kisianni maannakkut merianngineq ajorpunga. Aap. Tassa qaangernikuuvoq? Ja, qaangernikuuvoq. Ja. Imaattoq, nunamiiginnalerluni qanoq misinnartarpa? Illit, Rosa, 2017-imili maani angalasalerputit. Nunamiiginnaleraangavit qanoq misigisimasarpit? Soorunami taanna sungiunnikuuara angalaannaleraangatta angalasarpugut. Taava nunamiileraangatta, friileraangatta qasuersaarluartinneqartarpugut tassani. Taava angalaqqilernissatsinnut timerput qasuerluarniassammat. Soorunami nunamiikkaangama aamma nikittarpunga. Angalaqarlunga immaqaluunniit ilaquttakka ilagalugit. Ja. Ole, illimmi tassa paasivara suligaangassi 6 tiimikkaarlugit sulisartusi. Qanoq taava nunamut pigaangavit tulluarsaqqittariaqartarpit? Tassa nunamut pigaangama ima mumigalaartaraluarpunga siullermik. Kisianni iluarseqqittarpoq. Aap. Massakkut umiarsuup talinnganerani inuit 14 maani sulipput. Massakkut ilissi maaneeqatigivassi cafeteriami. Tassa sungiusimagaluarparput manna inoqartartorujussuusoq kisianni allaaneruvoq. Umiarsuarmi sulinermi ataqatigiinnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartukuluuvoq suleqatigiilluta Tamatta ataqatigiinnissarput. Ikioqatigiinnissarput. Ilaasunullu ikiuilluarnissarput. Pingaarnerpaasarpoq taanna. Suleqatigiilluta. Viana ateq tassa nipilersornerup silarsuaani sungiutassat ilaginnguatsiagaat. Tassa taannaavoq CD-mi saqqummersussami nutaami erinarsortuusoq. Aammalu erinniortuullunilu taalliortuusoq aseq takornartaanani. Isumaqarpit pigalunga, aamma eqqarsarpit sukkulluunniit? Erinaq tusaasarsi Viana Fleischerip erinarsugaa Frans Lundbladip taalliaralugulu erinniaa ateqarpoq Kukkuvutit. Isumaqaruit qarasannut. Nuuteeraq uani qaammammi saqqummertussaq ateqarpoq Viana, qulequtaraalu Sinnattuinnarusukkaluarpunga, erinnallu aqqaniliusut Fransip suliarai. Taassuma nipilersoqatigiit Qeqquaq peqataaffigai maannali allatut misiliiniarluni saqqummersitsilerpoq. Maannalu Aasiannut toqqaannartumik attaveqarpugut, tassa nuuteeqqamik saqqummersitsilersoq Frans Lundblad maanna oqaloqatigissagatsigu. Fransi, tikilluarit. Qujanaq. Aap, aajuna nuivoq. Fransi, tamassi tikilluarit. Ja, qujanaq. Tassa nipilersoqatigiinnik Qeqquakkunnik pilersitseqataavutit aammalu alianaarlusi immiusseqqeqqammerlusi. Taava illit immikkut saqqummersitsinissaq qangamita pilersaarutigilerpiuk? Tassa erinaatikka ukua, qanoq oqassuunga. Eqqarsartarama Skypemi toqqoqqaannartariaqanngimmata taava allatut misileerusulersimavunga taavalu arnamik erinarsortussamik nassaariarama taava taamannak immiussineq aallartissimavarput. Tassa nuuteeqqap qulequtaa Sinnattuinnarusukkaluarpunga, sumimmila taanna aallaaveqarpa? Tassa taanna asanninnilersaarummut erinaq taallartaa qaninneruvoq. Immaqa asanninneq iluatsikkusunneqaraluartoq. Taallaat tassunga taamanna oqaatigisinnaavara. Tassa pilersaarutit malillugit CD una suliarsi ulluni makkunani saqqummertussaagaluarpoq. Kisianni suli utaqqineqarpoq, susoqartormi taava una? Tassa ilumoorpoq, pilersaarutiginikuugaluarparput aqagu seqinniarfimmi, maani seqinniarfimmi saqqummissasoq. Kisianni tassa Tuluit Nunaanni nuuteeqqap naqiterneqarnera piareernikuugaluarluni kisianni tassani imaat CD-mik naqiterisut corona pillugu tamarmik angerlartitaagallarsimagamik. Taavalu Tuluit Nunaat aamma nalunngilarput massakkut matoqqagallartoq. Taava nalunarsilluni immiussarput taanna qaqugu maanga tikissanersoq, neriuppugut qaammat una naavallaartinnagu tikikkumaartoq. Tassa erinarsortorisat Viana Fleischer. Qanoq taanna erinarsortartoq nutaaq nassaariviuk? GU-mi forårskoncertertaramik, ukiut marluk matuma siornaagunarpoq, tusarnaariarnikuuvunga siunertaralugu imaattoq erinarsortussamik arnamik erinagittumik ujaasiniarlunga. Tassa taamaalillunga Viana nassaarinikuuara GU-mi ilinniartut appisimaarneranni. Qeqquakkunni aamma tassa illit erinniortuullutillu aamma taallioqataasarputit. Taava illit immikkut saqqummersitsileravit uku immiussassi Qeqquakkunnut eqqaanannginnissaat qanormita qulakkeerniarsimaviuk? Qeqquakkunni uagut ilisarnaatigaarput imaat tamattaalluta imaat taalliortuullatut erinniortuugatta. Taava soorunalimi erinaatigut taallaatigullu aamma kinaassuseqartarput, taakkua Vianap saqqummersilassai Qeqquakkunni sanilliukkaanni tassa immaqa imannak oqartoqarsinnaavoq immaqa franserpalaartut. Taava tassa ukua erinnat franserpalaartut qanormita sivisutigisumik suliarivigit? Ukioq kingulleq aggustimi aallartisarpagut immiunneri, taava atuartut efterårsferiarneranni maani HB-lu Puku Studiumi piginnittoq, angerlarsimaffitsinni imaat inaarsarpugut naammassillugillu. Taava saqqummersitsisarfik nutaaq Papirok, taanna Papirok Publishing aqqutigalugu saqqummersitsilerpusi, tassunga isumaqatigiissusiornersi qanormita aallartippa? Pissanganarsimavoq taanna, siammarterisarfik nutaaq aallartittussaq suleqatigisussanngorukku, kisianni aamma peqqinnartutut isigalugu una imaattoq nunatsinni nuuteeqqanik tuniniaasartut unammilleqatigiilernissaat, taanna aamma pissanganarpoq, neriuppunga aamma iluatsilluarumaartoq. Tassa eqqaatsiarpat, CD-mik, CD-p naqiternerani suliarinnittut taakku corona pissutigalugu sulinngikkallartariaqarmata una saqqummersitsinissaq qaqugumuugaluarnersoq kinguartinneqartoq. Soormita iTunesikkulluunniit siulliullugu saqqummerseqqaarneqanngila? Tassa taamanna aamma eqqarsaleraluarnikuuvugut, kisianni tassa iTunesikkut siulliullugu saqqummersissagaluarutsigu taavalu immaqa assersuutigalugu qaammat qaangiuppat CD nunatsinni tikilluni. Taava CD tunisaanera annikitsuaraasussaagami. Taava ajunnginnerutipparput imaat ataatsikkut saqqummersitsinnissaat CD taavalu iTunesikkut. Saqqummereerpat qaqugugaluarnersoq tusarnaartitsisarnissarsi ilimagineqarsinnaanerluni? Tassa imaat tigulluarneqariarpat neriuppunga aamma tigulluarneqassasoq, aamma bandilioreernikuugatta pilerisuttorujuuvugut imaat sinerissami aamma inunnut allanut tusartinnissaa, neriuppugut una aasap tungaanut corona taanna taruumisimassasoq taavalu inuit ataatsimoorsinnaanerat aamma nalinginnaasunngoqqissinnaajumaartoq, taamaalilluta aamma nipilersorneq taanna ingerlassinnaassagatsigu aamma nalunngilarput inuit aamma maqaasipput nipilersortartunik inuppassuullutik tusarnaarneq taanna inuit maqaasivaat taanna nalunngilarput, neriuppugut aasap tungaanut periarfissaqarumaarluta. Maani Nuummi sangusaartartut peqatigiiffianni NS-84-imi sungiusaasoq Pavia Heilmann isersimaqatigaarput. Maanna aallarteqqinnissinni meeqqat sungiusarnissamut kajuminnerat qanormita ippa? Tassa pilerisuttorujussuusoq nuannaartorujussuusullu malunnarpoq. Aamma apillualaaqattaarami naak akornatigut sialleqattaaraluartoq. Kisianni tassa sisoraatinik atiseqqinnertik sisooqattaarnertillu assorujussuaq nuannarigaa malunnarpoq. Tassa sapaatiummat sungiusartusi alakkalaarassi Quassussuarmut, tassani maluginiarpara porti atornagit sungiusartitsisusi, soormita taamatut sungiusarneq aallartippisiuk? Tassa sisorarneq sioqqullugu nissut tassami timeq nukkassarnissaa pingaaruteqarpoq sisorarneq eqqarsaatigalugu, sangusaarneq aamma eqqarsaatigalugu. Taavali sisorarneq aallartippat sangusaartartuugaluarlutik sisoraatit atornissaat timimut sungiussiteqqinniartariaqartaramik, timi qaammatini arlalissuarni sisoraatinik atuisimanngitsoq aallaqqaataanillusooq aallartittarami, kisianni sukkasuumik atiartoqipallattarpaat, kisianni tassa pingaarutilerujussuuvoq ingerlaannaq poortersuunnginnissaat. Aamma nukiit sisorarnermi atugassat allaasaramik ulluinnarni nukkassartarsimagaluaraanniluunniit, taamaattumik aamma nukiit nissukkut nukiit, naani nukiit, naak pingaarutilerujussuugamik. Timersuutini tamani naani nukiit. Kisianni aamma sisorarneq taamaappoq. Nukiit aamma sungiussitinniaqqinnissaat pingaarutilerujussuuvoq. Taamaattumik poortersuunnginnermi poorteqarani sisuleqattaarnissaq sangoriaatit assigiinngitsut, akuttusut akulikitsut, misiligarnissaa pingaaruteqarpoq. Tassa ukiorpassuarni sisorarnermi suleqataavutit. Ukiuni makkunani sangusaarissani sisorartartut qanormita pikkoritsigippat? Ukiuni arlalinni pikkorissuissuit naammatsiartoornikuupput, kisianni meeqqat arlalippassuit takusinnaasakka malillugit aallartiaartut siunissalerujussuusut takusinnaasarpagut, angajoqqaat massakkut assorujussuaq ikiuulluartaramik meeqqaminnut aammalu peqatigiiffimmut. Taamaattumik iluaqutigisaqaarput angajoqqaat suleqataasut meeqqaminnik ikiuisut, peqatigiiffimmillu ikiuisut, taakkua takkuttartut assorujussuaq iluaqutaasarput ataatsimoortitseqataalertaramik. Tassa sisorarneq maanna nunatsinni timersuutini anginersanut tullersortinngornikuuvoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu kajumissuseqalernissaannut nuannaartorisaqarneq taanna qanormita pingaaruteqartigiva? Tassa uagut aallartippugut nuannaartorisaqarluta. Taanna pingaarutilerujussuuvoq, timersuutip iluani qummut isigisaqarnissaq, takusaqarsimanissaq pitsaasunik, takusitsinikunik nunatta iluani aamma nunatta immaqa avataani. Taanna nalilerujussuuvoq sisorartartunut tamanut meeqqanut. Tassa illit sungiusaasutut nunatsinni sungiusaasutut allagartat qaffasinnersaat angunikuugat, sungiusaasuunerumuna suna nuannersoriga? Tassa siullermik nammineq timersuutigalugu sisorarneq silamiikkami, silaannarissummiittarpugut, taamaattumillu ukiut kaajallakkiartornerani periarfissagut atorluarniartarpagut. Taavalu ukioraangat piareersarluarsimagaangatta nukkassarluarsimalluta suli nuannernerulertarami aput atulissallugu sisoraasersorluni. Taamaammat kajumernartuujuaannarpoq aamma nammineq misilittakkat tunngavigalugit aamma allanut ilisimalikkat, pingaartumillu pikkorissarsimagaanni sungiusariaatsinik assigiinngitsunik tunniussisinnaaneq meeqqanut inuusuttuaqqanullu nuannersuusarpoq. Iluatsittoqaraangallu nuannersorujussuusarpoq pingaartumik unammersuartoqartarallarmat. Aap. Immaqa pisaqanersaat aallartissutigeriarutsigit, tassa aajukua sisoraatit oqimaattupilorujussuit, tassa oqaluttuassartaqarput taakku. Aappi. Tassaana una takuneqarsinnaavoq KS-69, sisorartartut peqatigiiffiisa pingaarnerpaat aappaat, aappaa NS-84-ioq. Unnussiuaartaratta kammalaatigut KS-69-ermiunikuusugut maaniittugut. Taamaalluta illormaasip Uip tunissutissaminik nassarluni iserpoq. Sunaaffa una sisoraat. 1970-ikkunni sisoraatiga utertoq tunniussaa alutoralugu tassa nassarpara. Kisianni takuneqarsinnaavoq sangusaarutaavoq, slalommerutaavoq, takisoorujussuuvoq 2 meter 3. Ullutsinni naleqqutinngilluinnaqqissaartoq. Aammalu narlusoorujussuarmik sanaaq. Tassa taamaappoq, tupinnarpoq taanna isigalugu. Sileqatigiinnarpoq. Aappi, tupinnarpoq qanoq ilillugu sangusarsimanersugut taamanikkut massakkut sisoraatigisartakkagut eqqarsaatigalugit. Ilumoorpoq qeqqa tunuata tungaani, saata tungaanilu silissusaa assigingajalluinnarpoq naak aminnerumannguaraluarluni kisianni tassa taamanernisaavoq. Taamanikkut 1970-ikkut naajartornerani sisoraat ilusia 1920 30-kkunnili sisoraat ilusiat assigiisaannarpaat, taamaallaat sananeqaataa atortut eqqarsaatigalugit kantiilu svømmernit allaanerussutigaat soorunami piininngiaammat. Kisianni geometria eqqarsaatigigaanni qangarsuarnilli sisoraatitut isikkoqarpoq. Taava tassa ukua sangusaarutit eqqartortillugit, tassa sangusaarutit ullutsinnut atorneqartut, tassa inuup taassuma naammagisai, tassa aajuna sisoraat 1 meter 65. Aappi, tassa oqarpugut 2 meter 3-uinnga 1970-ikkunni sangusaarut. Aana ukiuni makkunani sangusaarut tassa nunatsinni slalomimi mesterinngissutaasoq kingulleq. 2019-imi. Taanna 1,65-iuvoq, 1 meter 65-iuvoq sangusaarut. Takuneqarsinnaavoq qeqqa aminneerannguusoq saatungaalu, tunuatungaalu, imaattornerujussuusut, silinnerujussuusut. Tassa massakkut carvingskinen taakku taaneqartarput, tassa imaappoq sangutikkukku uertillugu, kantertillugu taama oqartarpugut. Naqikkukku nammineq sangujartulissaaq, sangujartussusaatalu sakkortussusia qanoq uuma amitsiginerata, uumalu silitsiginerata, tunuanilu qanoq silitsiginerata, ammalortuliortoq qanoq takitigissanersoq aalajangertarpaa. Tassa sisoraatitaarniartut soorunami aamma inuttaminnut naleqquttunut sisoraatitaarniartarput. Sisoraat inuttaminut naleqqutissappat nalilersuisut pingaarnerisuuppat? Tassa qanoq nukittutigivunga, qanoq misilittagaqartigivunga. Nukittoriartortilluni sisoraat qerattaariartussaaq taavalu uunga sanimut aamma qeratassusia aamma annertusiartussaaq. Kisianni nutaajulluni sisorartalerniaraanni aliikkutaralugu qitinnerumaartariaqarpoq taavalu aamma takissusia, tassa taamatut uattut angitigisup una atorsinnaalluarpaa 1,65. Tassa aamma beninngit ukua skistøvlit ikkuttarfii kisitsisitaqartarput, tassa imaappoq inuup oqimaassusaa aamma najoqqutaralugu sukaterneqartarlutik, soormi taava taamatut inuup oqimaassusaa naleqqussarneqartarpoq? Aap, tassa taanna qujanartumik eqqaavat, pingaarutilerujussuuvoq, orluguit katassinnaasariaqarpat ajoqusernallu. Aliikkutaralugu sisorartartut nukittoorsuuneq ajoramik, nukkassarnermik ajoramik annertuumik. Taamaattumik pingaaruteqarpoq naleqqussassallugu imminut katassinnaasussanngorlugu, una tunuatungaa aammalu siorleq beningip katattarnerini sukangassusaa apeqqutaavoq. Katassinnaasariaqarpoq orlugutta. Katanngikkaanni ila napinermut kinguneqarsinnaavoq. Seeqquiarsinnaavutit, niuiarsinnaavutit, taamaattumik sukangassusaa aalajangerneqartarpoq qanoq oqimaatigineq eqqarsaatigalugu aamma qanoq unammisartuunersoq imaluunniit aliikkutaralugu sisorartartuunersoq. Taannaannaanngilaq aamma una oqarpugut unammisartut sisoraatigigaa. Aamma massakkut suli sisoraa una atuuninngilaq, ukioq manna sisorarfimmi. Taamaattumik siorna toqquleramiuk una sisoraatip ataa tassa sukkaniutaagamik, aap, unammisartuugamik. Paarinissaa pingaaruteqartorujussuuvoq toqqortinnagulu, sisoraatip ataa pujassaammik taninneqartariaqarpoq kiliortornagulu matulluaannarlugu ataa. Ataat unammisartutut sisoraatit ataat pingaarutilerujussuupput sukkaniutaammata paarilluarnissaalu pingaaruteqarluni. Akisuummatalu aamma soorunami. Massakkut timersornermut saalaassaagut. Poul, illit taamatut inuit amerlanerpaamik katersuussinnaanerat maleruagassat sivitsorneqarmata. Arlaatigut qanoq qisuariarnerlutit eqqaasinnaaviuk? Siullermik qanormaa oqarnittut aallaqqaasiigama oqarpunga ilimagitimallugu taamatut sivitsorneqassasut. Aamma nunarsuarmi taamatut qanoruna coronap siaruaannera allanngorpallaanngimmat ilaatigullu aamma annertusiinnarnikuummat. Så iligimasimagaluarpoq taama nunatsinni arlaatigut sunniuteqassasoq. Taamaakkaluartoq arlaatigut neriuuteqarsimagaluarpugut immaqa sivitsuineq taama sivisutigigallaanngitsumik takissuseqassasoq. Tassa aprilip ulluisa 30 tungaanut killeqarmat. Ileqquusullu malillugit, nalinginnaasumik påskip nalaani pissartanngorniunneq ingerlanneqartarpoq maani nunatsinni. Tassanilu eqqugaasussaavugut qanorluunniit. Så qanoq oqassuunga, ugguarneq ilaatigullu aamma ilimagalugu taamatut pisoqassasoq. Kisianni tassillimaniarsimavugut aamma piffissaq atorluarniarsarisimavarput taamatut pisoqassagaluarpoq qanoq iliorsinnaanitsinnik. Tassunga tunngatillugu qanoq taava piareersaateqarpisi arlaannik sillimasimavisi qanoq iliorsinnaanissinni? Immikkut aningaasanik qanoq immikkoortitsinikuuvugut kattuffiit peqatigiiffiillu atorsinnaasaat imaluunniit qinnuteqarfigisinnaasaat. Tassa imaappoq massakkut peqqussutit taakku aallaavigalugit nammineerlutik ineriartortitsisinnissaanik kaammattuilluta suleqatiginnillutalu pinissarput aallaavigivarput. Tassa imaappoq peqatigiiffik ilaasortaasoq kattuffilluunniit peqatigalugu pilersaarusiornissatsinnik kaammattuivugut aammalu suli ujartuilluta. Ippassaq digitaliusumik kattuffiit peqatigiiffiillu qanormaa ataatsimeeqatigivagut. Taakku peqqussutit nutaat pillugit, qanoq imaqarnersut, qanoq paasisariaqarnersut, sooq aammalu tunngaviat taamatut sivitsuinermut pillugu. Taavalu minnerunngitsumik nammineq aamma siunnersuutigut qanoq iliorluta piviusunngortissinnaanerit pillugit. Tassa imaappoq qallunaatut taallugu protokolliliornikuuvugut. Taakku unammersuarnerit arlaatigut ingerlanneqassagaluarpata kommunip iluani, illoqarfiup iluani. Suunuku malittarisassat suut sillimaffigissavagut. Tassa imaappoq nalinginnaasumik massakkut ingerlatsisinnaannginnatta. Killilersuigamik illup iluani timersortoqassappat, imaluunniit silami timersortoqassappat, qanoq iliorluta malittarisassat atorsinnaavagut. Tassa tigussaassunngorlugit naqqaninngaanniit tamaasa piareersarnikuuvagut. Taamaasilluta sillimaniarnikuuvugut. Aap. Illimmi Aanarsi arlaatigut taanna maleruagassaq ilinnut arlaatigut attuiva? Tassami immaqa timersorpallaarunnaarnikuugaluarlunga, eqqarsarnartoqartittorujussuuara aamma, maannakkut angerlakaatitsinni pileruttortussaammat, soorunalimi sukaterinerit paasinarput kisianni aamma timersortartuunnikuulluni ila paasiuminaappoq sungiusarpugut piareersarpugut, immaqa aamma unammisassagut takorusullugit qanoq siuartigisimaneri, maannakkut taamaaliorneq ajornapajaarpoq, immaqa ajornarallarpoq piffissap iluani. Kisianni aamma una eqqaarusunngitsorusunngilara, timersortartut aamma immaqa piffinni tusarniarneqarnissaannut periarfissaqalaartarnissaat, aalajangiisoqaannarnani, soorlu taamatut nipilinnik timersortartuninngaanniit aamma tusarpunga. Aamma paasilluarsinnaavakka aammalu illuatungaani aamma taanna tuniluuttoq maanga peqqunanngeqigami aamma aappaatigoqarpoq. Qaqortumi suleqatitta Sika Frederiksenip inuusuttut timersortartut katersuussinnaanermut kinguartitsineq pillugu apersorai takussavagut. Uku 14-inik ukiullit illoorariit timersornermik nuannarisaqarluartuupput. K-1933-milu assammik arsarnermik, nerrivimmi arsaararnermik isikkamillu arsarnermik ingerlataqartuullutik. Siullermik aallarteqqaarluta amerlanernikooqagut, taava maanna ikiliartuaarpajaarpugut. Suna peqqutaasoravit? Immaqa GM unitsi. Tamakkuuku arlaat. Timersortartorpassuit allat assigalugit upernaap ingerlanerani nunatsinni pissartanngorniunnerni peqataasussaagaluarput. Covid-19-ili peqqutaalluni aprilip naanissaa ilanngullugu pisussat unitsinneqarput. Ilimagereerpara karun nunani allani sakkortunermi. Taava Kalaallit Nunaanni apuuteriaannarluni. GM-erusunnaraluaqaaq. Aila Bibi timersoqatigiiffimmi Nuummi futsalimi arsartooqataalluni siorna unamminermi pissartanngoqataavoq. Pilersaraluarpunga NÛK-kkut GM-eqataaqqissallunga. Siorna nuannernikuunerma holdeqaat ingasannermut. Pikkunaatorujussuarpunga GM-eqqikkusukkaluarlunga. Nunatsinnilu timersornermik aaqqissuussat unitsinneqarneri paasinartoq oqaatigaat. Ajunngilaq, kisianni ima GM-erusunnaraluarpoq. Qanoq piareersartigigaluarpit? Nalinginnaaginnartumik ingerlaannaraluarpoq. Imatorujussuaq piareersarneq. Nanga. Timersortartuunerup sunaana nuannequtigigaa? Tamaasa. Soorlu holdeqatit taavalu ima arsaq pinnguarerujoorlugu. Tamaasa nuanneq. Timi aalatillugu. Taava timersuutit assigiinngitsut pinnguaatit. Taava nuannisarluni holdeqatit assigiinngitsut. Illoorariit suli inuusuttuaraagaluarlutik nunatsinni illoqarfiit pissartanngorniuttarnerni peqataaffigisarsimasaat ikinngillat. Paamiut, Nuuk, Sisimiut, Maniitsoq. Ilulissat, Nuuk, Paamiut, Sisimiut, Taava. Siunissamullu qanoq neriuuteqarnersut apeqqutigaara. Neriuuteqarpunga ima corona annikillerujussuassasoq malunnarpiarunnaarluni. Aappaa GM-erniassaaq. Ajussanngitsoq. Coronaarussimassasoq. Ja, massakkut tassa aput uterfigeqqeriarutsigu Aanarsi oqarputit ila ukioq manna apinerujussuusimasoq siornamut naleqqiullugu. Siullermik immaqa isiginnaartut oqaluttuutilaartuugukkit ila ullaakkut suliartornissatsinnut immaqa aqquserngit piareerlugit aputaajaalereertarpusi. Taamatut aputaajaasut qassinoortarpat? Tassa aputaajaasut sila apeqqutaatittorujussuugaat kisianni sila ajorpallaanngikkaangat takusinnaagatsigu nalinginnaasumik tallimanoortarput ilai siusinnerusorneertarput, kisianni annertunerusumik suliallit avataatungitsinni kommunip sulisitsisai, sulisut taakku siusinnerujussuarmik aallartittarput. Tassa aqqusineq biileqannginnerani, suliffigiuminarnerani, ullaakkumut suliartortussanut ullumullu atorneqartussamut suliffigineqakkajuttorujussuuvoq. Uagut arlaripput områdini 17-ini uagut ataaseq tigummiaratsigu kommuni maani Nuummi. Taamaakkami pisassaqangaatsiartarpugut ullup ingerlanerani. Piffissaq kingulleq assut apingaatsiarpoq, pingaartumik maani Nuummi. Maluginiagaralu assut unaavoq inuit naammagittaalliorlutillu pisarput. Aa, nivanneqarsimanngilagut. Kisianni qanoq ulapputsiginersoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ulapippisi? Ilaana, tassa allaat kinguaattoorutaartarpugut ullut ataasiinnaanngitsunik ilaanni ornitassaagaluatsinnik. Pingaartumik immaqa ullormut ajattarsimasagut ilaanni periarfissaqarfigineq ajorpagut iluarsaannissaa imaluunniit aamma aqqusineq silillinissaanut, piffissaq annikillisoorsinnaasarpoq suliartukaannginnerani tamakku angumerisussaagatta. Taava aamma suliartoreeraangata parkeringininngaanneersut suliffiminnukaallaraangata aamma parkeringi aamma aputaajarlugulu torersarneqartarpoq angerlarnissaanut aamma piareersarlugit. Aa, avannarpartinnginnitsinni Pouli aperilaarlakka, illimmi qanoq nivatsigisarpit, nivattarpit? Ja, ullut tamaasa, ullut tamangajaasa eqqatsinni nivattarpugut, aamma nivattoqarpugut tassa niuerisatta nalaani. Aamma sullarattorujussuusarput. Ilaatigut itertinneqartarpugut, kisianni aamma taanna ajunngilaq. Kisianni ataqqisorujussuarput, taamatut suliaq aamma nalunngilarput ulapillutik pisartut. Så, naammagittaalliornereersaartorujussuusarpunga. Yes. Maanna tassa, ja, nalunngilara aamma sisorartartutit. Qanoq illit aput nuannarisimassaqaat? Assut. Aamma taannartaa nuannarinnarpara. Kisianni ilaatigut aamma majunngilasarparput sungiusaraangata aput manngersaarneqarsimanngippat aqitsuaraasartoq. Så, isaasalerlu aamma naammagittaalliulaartarpugut aputeqarpallaaleraangat. Kisianni soorunami nuannarutiginnarparput massakkut taama aputeqarluartigimmat. Aanarsi tusaasinnaavara, Pouli luksusproblemimik immaqa taalaarsinnaavarput. Nivannerinnarsuaq immaqa aamma pinagu arlaannik allaanerulaamik suliaqartarpisi aamma? Immikkuullarissuni immaqa suliakkerneqaraangat imaassinnaavoq una nappaatip tuniluuttup anigorsimassappat soorlu taanna aputinik ilusilersuinermut tunngasut, aamma kommuniminngaanniit aamma uagut ikiuuttaratta sulisorpaalugu atortarpagut tassunga. Aammami immaqa nivannermut taakkua ima qanoq taassavagut. Ilisimasaqarluarsimassappat ila misilittagaqarluarsimassaqaat. Tassami nivattoqarpugut ataasiinnaanngitsumik tassa tummeqqanik meeqqeriviit assigiinngitsunik suliaqartut. Ja, nivattoqaaluppugut, aamma suliaminnut tunniusimalluartut qujanartumik assorujussuaq quttattarpakka innuttaasut taakkuninnga suliartortitsillutik taallaaratta naameernatik suliassatigullugit, aqaguani assinga aamma nakkaqqissimasoq aamma piiaqqittariaqartormat. Illimmi aqutsisutut aperujussualillaraangat qanoq eqqarsartarpit? Tassami sinnarluttarpunga, innuttaasut aamma atugassaritaasut pitsaanerusumik atugassaqaqqullugit aamma suliaqarama. Soorunalimi sinnarluttarpunga. Kisianni soorunalimi ila sulisarpugut 8 tiimit. Taakkualu iluanni sorpassuit angumerisussaallugit. Ilaanni soorunalimi qaangerujussuarlugit sulisariaqartarpugut. Aamma timersornalaarsimas-, timersornalaartaqaaq nivalluni. Poul, illit arlaatigut taanna nivanneq iluaqutigisarpiuk soorlu timersorniutigalugu? Kisianni malugisarpara taamatut nivarujussuaratta timip malugisarpara. Kisianni iluaqutigiinnarpara timimik aalatitserulernissaa. Aamma immaqa kaammattuutiginnassavarput. Taanna atorneqarsinnaasoq timimik aalanerulernissamik aallaavittut. Soorlu aput immaqa taamaasilluni uatsinnut aamma iluaqutaaginnarpoq anguniakkatsinnut. Ja, massakkut taava avannarpartilaassaagut. Tassa suleqaterput Ole Petersen Sisimiuni aputaajaanermut tunngasumik apersuinikuuvoq. Qanormita Sisimiuni pissutsit ippat? Aput, aput aamma aput. Illoqarfiup aqquserngisa sinaa takuinnarlugit takuneqarsinnaavoq piffissami qaangiuttumi apingaatsiarnikuusoq. Sæsoni aallartittarpoq aputaajaanerni oktoberip aallaqqaataani. Kisianni taamaakkaluartoq novembarimi apineq iluamik aatsaat apilluta aallartippugut. Decembarilli naajartornerani ukiullu nutaap aallartinnerani assut apingaatsiartarami nivattaassuit qamussuillu usisaatillit niffakunik piiaaleruttorput. Aputinut ajattaavissaarutipajaaqqagut massakkullu ilaatigut assartuinerit aputinik pigaanerit taakku ingerlanneqarput. Aqqusinerni aputaajaaneq agguataarlugu suliffeqarfinnit namminersortunit arlaqartunit ingerlanneqartarpoq. Kisiannili soorlu ulluni kingullerni assut apisaqattaangaatsiarami kommuni ukununnga suliffeqarfinnut ikiuuttarluni ingerlavoq aamma paarlakaattumik ikiugassaagatta aputaajaanermut ikiortarpaat. Jaakup nassuiaatigaa aputaajaanermi aqquserngit takinerusut siulliunneqartartut uani nunap assingani aappaluttumi qalipaaserneqarsimasut. Qatserisartut, politiit, ambulancillu tamakkununnga tunngatinniarneqarpoq. Imaluunniit sillimaniarnermut taanna aallaaveqarpoq. Annertoorujussuupput aqqusinersuit taakku aappaluttunik taasagut takillutillu. Taamaammat immaqa ullorulernerani aatsaat makku aqqusineqat ilaatigut tikinniarneqartarput. Uanga annertunermik aqqusinersuit siulliunneqartartut. Inuit arfinillit sulisoraluit nivaataannarsorluni aputaajaasarneq kommunip isumagisaraa. Utoqqalinersiaqartut siusinaarlutik sulisinnaajunnaarsimasut innarluuteqartullu aputaajaassunneqartarput. Taakkulu saniatigut majuartarfeqarfiit tamanit aqqutigineqartartut aputaajarneqartarlutik. Inuit sullittakkagut taavalu majuartarfiit ilanngullugit 70-it niffattartussaavagut ullormut angoreerniarlugit. Ilaannilu sila unerisimanngikkaangat pikkunartorsiortaqaat aammami tamatsinnut taamaappoq. Tamarmik assigiimmik piniarneri ilaannikkut ajornartorujussuanngortarpoq. Tulleriiaarinerlu ingerlaleraangat ilai immaqa naammassivugut arlaat aallaqqaataaniigassanngorpajaartaramik. Taamaalilluni suleqatigut tamaviaartartorujussuupput ullut ilaanni. Aperusaaginnaleraangat sullinneqartartut siarnguttartut Jaakup eqqaavaa. Ullormut ilaanni sianersinnaasarput inuit immaqa 70-ininngaanniit 80-inut. Uanga mobiilinnut imaluunniit uunga oqarasuammut. Tassa, tassunga massakkut ilaatigut killeriartarpugut siarnguttut. Ukuinnaanngillalli kisianni aamma innuttaasut assigiinngitsut siarnguttarput. Jaakup suleqataasalu nalunngilluarpaat utaqqikatattoqartartoq, oqaatigaali ulloq nivaffiusussaatillugu angummanniartoqartartoq. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma paasissallugu ullormut tassa angusussaavaat qanorluunniit, qanoq niffattakkat eqqarsaatigalugit sulisoqartoq. Eqqissisimakannerluni immaqa aamma utaqqilaartoqarsinnaassagaluarpoq. Soorunami uku sulisut tamaviaartukassaajarput aamma nukippassuit atortarpaat uku niffattakkat 70-it anguniarsaralugit. Maanna Aasiannut toqqaannartumik attaveqarpugut. Tassani kammeqarfimmi atuarfiup pisortaa Ajaaja Andersen Rosing angerlarsimaffimminiit piareeqqavoq. Aluu, aluu. Aluukkut. Tusaavitigut, takuitigut. Ilaana, isigivassi? Torrak. Aasiammiu qanoq ippisi? Ajunngilagut. Ippassaq seqinniarnikuuvugut aamma taanna pillugu oqaluttuutilaassavassi. Aap. Tassa taanna pillugu attaveqarpugut. Kujataamiuulluni seqinniarneq qanoq ingerlasarnersoq takorlooruminaattorujussuusinnaavoq. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanoq pisoqartarnersoq soorlu ippassaq? Tassa ukiorpassuarni maani Aasianni tassa qaatuuppara uanga seqinniartarneq. Taavalu januaari 13-iusuaannarpoq. Diskobugti immaqa tamangajammi januaari 13-ianni seqinniartarput. Nunaqarfitsinni Kitsissuarsunni januaarip qulaaluani seqinniartarput. Nunaqarfik taanna uatsinnut qanittunnguugaluarpoq, kisianni seqinniartarneri aamma assigiinngillat. Ukioq manna allatulaaq aaqqissuussivusi. Qanoruna allatulaaq aaqqissuussisusi? Ukioq manna tassa covid-19 killilersuinera malillugu aamma allatut aaqqissuinikuuvugut uagut atuarfimminngaanniit. Pisarneq aqqutaasartoq malillugu nukarlerni alloriarfinniittut nukarlerni. Taakkua taanna malillugu ingerlaarnikuupput, seqinniarfimmut seqinniarnikuupput. Taavalu akullerni atuartut silasiorfiup tungaani seqinniarnikuupput. Angajulliillu alloriarfianniittut inuussutissuup saqqaata tungaanut seqinniarnikuupput. Tassa avissaaqqalaarluta seqinniarnikuuvugut, ingerlaarfinngullu aamma assigiinngitsuutillugit seqinniarnikuuvugut ippassaq. Qanoq ippa seqinniarluni qanoq misigisimanarpa? Tassa misigisimanartarpa? Seqinniarneq imanna misigisimanartarpoq. Soorlu kaperlak atorsimallugu, kaperlammiit aniguilluni. Aamma seqinniartarnerup imaluunniit seqernup nueqqaartarnera ukiut amerliartortillugit isumaa sakkortusiartorami. Uagut maani Aasianni nunaqqatigiilluta immaqa oqaaserpassuit atunngikkaluarlugit qamuuna taanna misigissuseq pigisarparput. Immaqa kaperlaap qaangiunnerani annakkuummerneq, nuannaarneq, pilluarneq, seqernup takoqqinnera nuannertorujussuusarpoq, inuunermi aamma seqinneq pingaaruteqartorujuugami, pinngortitaassutsinnut ilaagami. Taamaammat nuannaarnerujorujummik misigisimasarpugut. Immaqa suli ukiugut ikaliartortillugit immaqa taanna misigisimaneq sakkortusigaluttuinnassaaq. Takusinnaavara assitigut seqineq nuisimanngitsoq. Nuinngikkaluartoq qanoq ippa? Tassa seqineq nuinngikkaluaraangalluunniit, nuigaluaraangalluunniit assigiitillugit seqinniarneq ingerlattarparput. Taanna qanoq persuarsiorneq qamani pigereertarparput, januaari 13-ianni erinigisarparput seqinniarfigissallugu. Seqineq nuippat, nuinngippat assigiitillugit tassa persuarsiorneq ingerlattarparput. Oqalugiartoqarluni erinarsorluta, ataatsimoorluta nuannisaqatigiinneq, aamma assinik takuneqarsinnaavoq meerarpassuit seqiniliortitersimasut, aamma seqiniliortarput. Seqiniliatit angerlaattarpaat, angajoqqaavisa aamma nuannaarutigalugit angerlarsimaffimmi seqiniutigisarpaat. Haa, nuann. Oqarputit allanik seqinniartarneq ataatsikkoorneq ajortoq. Arlaannik assersuuteqarsinnaavit soorlu qanoq avannaani sumiiffinni assigiinngitsuni qanoq seqinniartarnerup piffissaa nikingatiginersoq? Tassa nalunngilara avannarpasinnerusoq soorlu Upernavikkunni februaari aallartereertoq seqinniartarput. Taamatullu aamma Qaanaakkunni kukkunngikkuma aamma februaari naalernerani aatsaat seqinniartarput. Taava taamatut aaqqissuussigaangassi meeqqasusarpat, seqinniareerlusi angerlagaaginnartarpat immaqaluunniit atuariaqqittarpat immaqa susoqartarpa? Tassa seqinniarfimmut seqinniareeraangatta, erinarsoqatigeereeraangatta, horaartuutereeraangatta, atuarfimmut uteqqittarpugut. Ippassaq isseqarujussuanngilaq, kisianni ukiup ilaani issittartorsuuvugut aamma ulloq taanna seqinniarfimmi. Taamaammat aamma atuartut atuarfimmut uteqqillutik kakaavisorlutillu poolutuuttarput. Mamarsaatigisarpaat ingammik issersuarmi silameereerlutik illup iluanut iserlutik kakaavisorlutik poolutorlutik iluarusuuttarput. Tamakkuupput Illermiit una sapaatip akunnera takutissinnaasagut, tulliani marlunngorpat isiginnaaqqinniarisi. Takuss.